official social media news page sa internet. May broadcast man po kami, apwera kan broadcast sa radyo, sabay na nahihiling na dadangog sa bilog na kinaban ang kaparter tadyan, si Jimos Barrios. Ako man po sa indong servidor sa radyo sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Diretso na kita ka na programa, standby muna all units, not unless na flash report yan, ta may makakahurong kita. Sa tuya pong administrador kam probinsya ng Albay, Dr. Cedric Daep. Doc Sep, maray na aga tabi, si Pio po kan DCGB. Tiyo, maray na aga tabi, maray na aga man sa gabos ng mga sa tuyang mga tagapag-antabay perme. This will be your remaining hours, minutes tabi sa provincial government. How was your ride personalmente tabi sa serbisyo sa probinsya ng Albay tabi? Sangon yan tabi, Piyo. Naghalat-halat na lang ako nagkapirang minutos o oras dahil mga 10:30 mababa na kami ni Governor Glenda, ni Vice Governor Ray Burgais sa Kapitolyo, tanganing matawanan nindalan ang panlaog kan bagong administrasyon, bagong set of administrasyon sa provincial government of Albay. So, kumusta? How was it tabi kung susumadahon? Ika ang halos alter ego ka na gobernador for a certain period of time. What was the most difficult decision na ginibo mo tabi? Anong concern tabi ito? Magabat ang trabaho tabi, Piyo, digdi sa Kapitolyo. Mas magian pa sa trabaho kung maski may disaster baga sa apsi mo. Decision making, mobilization, coordination sa mga DRRMO, sa mga mayors, madali, maski may kalamidad na kaya tabaga. Pero digdi kaya sa paglaog ko, kuta na baga-retire na ako, Piyo, dahil mag-rara ako naka-retire. Na nagtarabang pa baga kita kang Bagyong Christine, tapos Bagyong Pepito. Pagkatapos ka to, duman ako naglaog bilang provincial administrator ta. Baka nagustuhan ni Governor Glenda sa kuyang performance, ikinuha niya akong maging katabang. Pero digdi sa moya tabi, Piyo, sa provincial government bilang provincial administrator, dahil man akong difficulty. Although sa governance, kapot ko gabos sa mga departamento, pati mga gabos ng mga heads of offices, heads pati sa provincial health office, sa kuya nagkukonsultayan kung may mga problema. Pero pagabot sa dahil ako na-depisil ng tabi, Piyo, nakulo na naglaog sa kuyang problema, hali sa man iba-ibang departamento ang provincial government ng Albay. Pero piko-consider ko naglalaog sa kuyang problema as opportunity. Dahil ko pagdidiscuss ang problema, kundi piguurunan mi ano ang maray nagibuhon, tinganing ining problema ini, dahil na mangyari otro, pagkatapos matawang sa sistema na mapadali ang programa na dahil na ma-encounter ang problema yan. By the way, pag maputol, ako po ang Maridayal, Sir Cedric Tabi. Yeah, tabi. Okay, would you consider tabi ikabaga alter ego parang little governor, would you consider na politics is a big stumbling block kumpara duman kung nagkakaputkan up sa mo tabi? Iyan dyan, Piyo. Pero sa muya na ni Gov Glenda, tapos ni Vice Governor Ray Burgais, nag-agree kami, kaya kinuha ko ang posisyon bilang provincial administrator na di kami mamulitika. Diyan sa opisina ko bilang opisina kang provincial administrator, maski anong partido na malaog dyan, piga-ako ko tabi, Piyo. Ikakauron ko, kung may mga programa, kung may mga pangangaipo, pig-endorse ko yan regardless of political party dahil ang endorsement niya na pagigibo, bako man yan para sa politiko, para sa publiko yan, para sa community. Otherwise, maapektaran ang serbisyo sa publiko. Kaya, di ko man na-encounter kang panahon ni Gov Glenda and politics dahil kami talaga, di kami namumulitika pagkatapos, ang decision making me, based yan sa 3Fs, firm, fair, and friendly. Pagkatapos ang pag-prioritize may kan mga dapat dibuhon, piginot may urgent and important,
Ang second, so important but not urgent. And then, ang last priority, so not important, not urgent. Iyan ang principle of decision making na pinasusunod, bako so, kung si na partido. Now tabi sa kwan sa imong pagiging administrador kan probinsya ning Albay. Ano po ang kwan mo? Ano ang magiging abiso mo sa masarangli diyan na opisyales kana probinsya ta ang kumbaga ang administrador halos parang yun na nga ni little governor tabi. Would you like to share some unsolicited advice, Dr. Cedric? Garo di pisil yan tabi simbagong piyo napot mo. Why? Dahil siyempre, may kanya-kanya kitang kriteria, may kanya-kanya kitang prinsipyo, may kanya-kanya kitang prosedymentong pagkikibo sa governance. Baka mag-suggest ako, sa bagay suggestion man lang, pero siyempre, pwede man nasunod doon, pwede man nadai. Kaya lang ako, para sa inda, open lang ako kung ano ang sahiling nilang maray para sa publiko, sahiling ko, ang malawag yan, iyo manggaro ang gigibuhon. Depende na sa nayan tabi iyo sa judgment kan sa indang client kung ano ang sa indang judgment sa prosedimentong gibuhon. Dahil may kanya-kanya baga kitang pagsusunod na systems and procedures na pigiling ta kung arin ang tama, kung arin ang sala, kung arin ang sahiling ta makakatabang dahil ini talaga ang kaipuhan na ipasunod. May kasabihan baga pa Sir Cedric sa mga mas nainot sa maedad sa satuya na bagong habi, bagong ugali. Pwede. Pero dahil manggaro. Dahil manggaro. Siyempre, magibo man yan. So, para sa kalahayan man kang publiko, depende na sa kung ano ang sa indang prosedimentong gigibuhon. Oh, that's what I mean, so style of governance. Bagong hadi, bagong sistema. Ako ang pagigibo ko, maski ka to kan sa apsi mo, maski kan sa gabos na na-involved ako sa consultancy, pigme-maintain ko so so very diplomatic approach and very professional approach dahil tod baga ako sa multicultural na system na nag-international ako, yun na ito ang pig-adapt ko na kung anong kultura ang yaon dyan, sabayan mo dahil iyan ang sistema sa international na dapat yung connectivity maintained and sustainable ang approach. Tanganing, maging man na policy ang pagpapasunod, maka-adapt ka tapos maka-adjust. Okay. Now, we go further deeper. Igwa kaning privy sa estado kan lokal na gobyerno sa Kapitolyo bilang alter ego, administrador. What is the true state of the local government kan Albay na aabutan kan nag-adang-adang na administrasyon? Ako, ang probinsya kang Albay talagang sarong probinsyang bako maray ang economic situation dahil ababaon man sa ang pundo baga kang provincial government. Tapos pagtatabangan man kita kang national government, kaya dapat manggiraray na pagabot sa probinsya, ang governance approach aligned with the national governance. Tanganing, nakasabay kita sa intercomplementation and support hali sa national and international organizations, maski sa NGOs. Kako nga maski yaon mag-ako digdi sa gobyerno, pigme-maintain ko ang working relationship ko with the non-government organization, national government and international cooperation. Sabi na dyan ang simbahan, lately, miyembro ako kang Board of Trustees kang Huroan Village Foundation duman sa Huroan kay Father Joseph Salando na may pigpaot kami ni Bishop Buong Baylon. Tinganing padagos ko garala sa kuya is social apostolate sa simbahan Katoliko dahil active pa man maggirala ako sa Diocese of Legazpi dyan sa Board of Trustees. Tinganing ipadagos yan. So meaning sabayan taki religiosity ang pagpadalagan sa gobyerno sa hiling ko magiging magiging ang decision making na pagigibo ko perming neutral pagkatapos perming pabor kung siya ang nangangaipo regardless of political affiliations. Now, with regards sa financial status kan lokal na gobyerno kan Albay, what would be the ano ang madali ta naputol na so sa tuyang call i-connectar ko giraray kay Sir Cedric
Yan. Sir Cedric, naputol po. Naputol kita. Sa financial standing kan LGU kan probinsya ng Albay, ano po ang dapat nagibuon kan masunod na administrasyon? May dapat bang punuan dahil ang takulang talagaman or what's the truth of the matter, Sir Cedric? Kung ikukumparar mo ang financial status kang probinsya kang Albay, pwede ko sa iyan ikumparar sa financial status daw pangani kita kan Barangay Ortigas sa Pasig. Kindly Sa dito ang pundo kan probinsya kang Albay. Kung ikukumpara mo sa Makati, sa Quezon City, kung ikakaipuhan mo ikumpara mo sa ibang mga dara sa Cebu, dara ko lang syudad at probinsya. Arayon kita sa probinsya kang Albay. Kaya kaipuhan talaga pagkarayon, higpitan ang paggibo kang plans and programs dyan sa annual investment plan, tanganing ma-prioritize ang need. Dapat demand-driven approach. Yan ang sa hiling ko. Dahil, kung ikukumpara mo ang kadaklan kan mga pangangaipon na ma-identify mo sa probinsya kang Albay, tapos i-compare mo sa absorptive capacity kang province in terms of financial status, talagang kapos na kapos. Kaya bagang pagkikibot naghanap kita ka national support. Pag may disaster, bako sa ng national, pati international support, pagigibot tanganing sa ibang pangangaipot na di kaya kang gobyerno, matawan ka support hali sa international. Maray nga coordinated ako sa international, naging advisory board member baga ako kang UN sa Geneva for 4 years, halos 5 years. Ito, kaya dako lang akong midbid ng mga financial institutions sa international, tanganing makatabang sa tuya. Kung sa pagbabasehan mo sa naang local funding, talagang mas kasisiyan kung maputabi piyo na gobernador sa sakiton. Yun. So does it mean na pero it does not necessarily mean na pag-abot kan bagong administrasyon kulang ang pondo. Sufficient na madiretso ang local government tabi, Sir Cedric? Ang masisimbag ko diyan, so dati kong kapot na pondo sa APSIMO sa PDRRM Fund, Disaster Fund. Dakol, halos day man, dakulo nun pakitang pondo sa DRRM Fund. Halos day nga mabangaan gastos kayan ang nakonsumo. Pero day sa ibang sektor kang provincial government, halimbawa sa Economic Development Fund, Infrastructure Fund, other components in General Fund, yan ang day ko masimbag ang nakakasaram sa tabi kayan ang local finance committee. Yun. Including the social services. Yeah, social services. Siguro, yan ang inot nagigibuhan ni Governor Rosal, kauronan niya ang local finance committee kung hanggang saan ang mga pundo pa based sa nakaprogram sa annual investment plan na ipapadagos niyan. Kaya nga ang primero ko sa transition team, ang primero pighagad ko sa mga department heads, anong mga proyekto ang natapos na based sa annual investment plan ng probinsya, anong mga proyekto ang padagos pang pag-implementar, as in anong mga proyekto ang di na po na nakaipon ipadagos kang malaog na gobernador. Ito ang pigahagad ko, pero iba man bagaso mga report sa pigahagad kang DILG based naman sa pag-organize kang provincial governance transition team, may mga checklist naman kang pigahagad na mga reports na dapat i-submit. Pero kung para sa kuya, itong tulo lang ito, sufficient na ito, tangaling masimbag ang physical and financial status kang probinsya kang Albay. So you cannot speak of the other departments dyan in relation naman sa fundong aabutan tabi? Dahil ko iyan masasabi dahil more on physical governance lang ako and then policy support. And then kung ano ang mga approved activities na pagdideligar sa kuan gobernador. Opo. Now, in just about an hour tabi, ma-severe ka na kan sa imong kunyan dyan, official function as administrator. What follows next? Ta ikabagaan na Chief of Staff digdi sa probinsya, 3rd District tabi, at least tabi. Anong mga naka-pipeline man tabi? Go ahead po. Sa ngunyan kaya, paghali ko digdi sa Kapitolyo, dahil na akong authority, maski piyo pag may kalamidad, dahil na akong authority sa mga interviews, sa mga pagtawki, mga direction and instructions, dahil na ako dyan. Baka pag nagtarama ako, maski gwapa ako dyan wisdom, pag-abot sa disaster risk management, ang importante dyan ko sa authority and accountability. Ito ang nawala na sa ko. Kaya, zero na ako dyan ngunyan. Ngunyan, pag-abot naman sa bagong administrasyon, dahil inimbitaran kita ni Kong Joey Salceda na maging administrator, na maging chief of staff kang opisina ni Congressman Adrian Salceda.
siguro baka gusto niya man na matabangan ko ito si Congressman Adrian sa Tercero Distrito, tanganing makataw man akong suggestion. Tako ko na retired na baga Pio. Pero pag may nag-imbita, regardless kung anong political party, dahil dahil man ako namumulitika, pag sa hiling ko makatabang, sabi ko, sige sana. Kung siya nag-imbitar, so dahil man nag-imbitar, dahil man ako mapresentar kang sa dire kong ilawag ako, dahil man ako inimbitaran. O dahil inimbitaran ako ni Third District, inayos na nila sa opisina ko, nagahapot nga niya ako, Pio, ano pa ngayon kaipon mo sa opisina, ano ngayon mga requirements mo, tanganin ngayon i-prepare mo na bago mag-Lunes, ano pa ngayon ang, saan ka ngayon ang gusto mong opisina, kung ano, kaya, ang opisina ko diyan sa Ninongs and then igwaman sa UAS, igwaman sa Manila. Pero ang primerong gigibon ko, i-organize ko muna sa mga programs na legislative related and then magkakaigwa ako kay mga meetings sa regional directors for requirements para sa legislative requirements. May nag-apon na nga sa kuyang ASEC sa National Government, Assistant Secretary, igwa na siyang isisingit sa muya parang i-request na depende sa kung saan makalaog na chairmanship or membership sa tuyang congressman sa 3rd District duman sa kongreso kung anong itataw sa iyang sector, then may isisingit na silang legislative action na gusto nilang ipa-sponsor manungod sa ibang mga requirements kayo ninda. Pero kung naisip ko man kung sa legislative action, igwaman sa kung nagdulok na baka ngayon matabangan ng pagkaigwa na ngayong enactment so mga benefits ngayon kang DRRM officers kang bilog na Pilipinas. Grabe baga ngayon ang risk, pero di mo ngayon pwede ikumpira sa ibang ngayong departamento na igwa ngayon sindang mga benefit, araw ba kang DepEd, pag na-expose sa hazard, may hazard pay, or ano, hindi ngayang halangkawan ang risk dela, mga baka ngayon pwede nang i-consider. Igwan na dasin ang proposal. Sabi ko, ipadara nindo niya ako, tadalan ko, and then, kung nahiling ko ngayang viable, then, we will present that for discussion na pwedeng i-consider, and so on. So, dako nang nagrarani, bako sa nadidi sa region, kundi, mas na nagrarani sa kuya. Tadako lang ako sa national, ako pig-arapodan. Ako, albay man sana kami, Tercero Distrito, baski ngaya, national ang effect kenta, baka nga din natatawang ka attention. And then second, gusto kong mapakaray ining flood situation kang 3rd District. Eh niya ako, pag nakaurong ko na sa apat na regional directors na imberto dyan, nakaurong na man si Secretary Rene Solidum, kasi siyempre amigo ko man baga, kung pwede tang ma-access itong JAXA para sa mapping kang flood situation kang 3rd District. Tanganing, pag na-mapping ta, supported kang sa to yung MGB, and then kang NEDA ay kang iba pang departments na makakatabang dyan, sa DNR, and then sa Office of Civil Defense, then DPWH, magkaigwa kami ka-assessment kung ano ang flood infrastructure mitigation gaps. Sa iyo ang ma-recommend ako nagibuhan NK Master Plan. Tanganing, gabos sa projects na dapat maglawag dyan, based sa master plan, bakong maski ano-ano na sinang project na nalawag na din sa master plan, kaya sayang kang kwarta, they align duman sa situation, tinganing masugpo mo ang problema sa baha. Mangaro kaya ng mga ideas. And nagkapira pong mga ideas na siguro, dahil kung man pwedeng pagsaraba yun, ma-prioritize ako ta. Dako nang naglalawag sa kong mga ideas tabi PO, pero di kaya, siyempre, dapat ma-prioritize kita. Tadara ko laon, kung sa provincial government ako, micro ang nasa utak ko, ngunyan, macro na ang approach ko tabi PO. Would it be again demand-driven legislation? Correct. Dahil siyempre, ma-apply mangyari kita dyan kang governance dahil ang legislation will not prosper, will not become effective for community need without the support na halimbawa hali sa institutional arrangement and then budget. Pero may iyan pag-abot sa governance, ang legislation is one. Igwa kang project implementation dahil may target kang physical activities. Igwa kang financial budget na available para sa project. Kung dahil legislative support, dahil mangyayari iyan. Kaya iyan at tulong iyan dapat saro. Execution kan programs and projects, plannings and programmings and execution, legislative support and budget. Saro dyan ang magkukulang.
dahil mangyayari. Kaya yan sa kuya re-reparohon kung paano ako maka-align sa governance, talking about these three major pillars in governance. So, iyan, it will all be presented to Congressman Adrian Salsada, kan 3rd District, ready to fight it out duman sa plenaryo sa Kongreso. Dahil pa yan, tabi, Tiyo, dahil ko paaram, dahil pa kami nagkakauro ni Congressman Adrian, makaigwaman siyang mga plano. So ang gigibon ko, kakauron ko nga sa mga program heads kung ano ang mga existing programs na dapat ipadagos in coordination with the local government units and regional offices, and then ano ang mga programs na dapat ipadagos. Nakauron ko naman nga ni si Congressman Didi Cabredo, na sabi ko, niya ko, hihilingon ko sa mga programa mo, takon sa hiling mi, magayon sa mga programa mo, ipapadagos mi, and then we will give due recognition sa imo, and then kay Mayor Gonzales, regardless of political affiliation, kita niya ko, community ang pigororunan ta, pagkuman niya ko. Kaya pag-abot naman sa politics, sa 3rd District, hihilingon ko, so community need. Tapos ang eleksyon, ang importante, sa maray na programa, ipadagos. Opo. Okay, Sir Cedric Tabe, ano kung ikaw ka pang gustong idagdag, and duman sa problema mo, naday ka ng authority kung may disaster, iguning sikreto dyan, Sir Cedric. The authority above all. On air ka dapat sa DCGB kung iguang kalamidad. Basta ang authority sa DCGB, ang itaw sa kong authority DCGB, ta institusyon, pwede. Or may LG yung mag-invite sa kuya, o may authority ako, pwede. Pero ang concentration ko, doon sa LG yung nag-invite. Gar igwan na akong nadadangog kayan, Sir Cedric. Tatay ko man pwede tabi, Pio, sa kupon ang bilog na probinsya kang Albay or specific kung anong LGU, kundi man akong authority sa lugar na ito, igwaman baga nagkakapot yan function na yan, habo ko man na pakiaraman ang sa ilang desisyon. Gari may nadadangog na ako na igwang sarong LGU na nag-iimbitar na ngani kay Sir Cedric, ano. Gari may nadadangog na ako kaiyan. May nadadangog na ako, Sir Cedric, na gari igwang sarong LGU na talagang kukuhaon ng serbisyo mo pag abot sa kalamidad. Actually, Pio, tulo na nga ni. Basta serbisyo, dahil man ang problema. Dahil ako nag-iiling ki politiko kung anong partido, dahil ako nag-iiling. Binoto ko kidae, kung makakatabang ako sa publiko, natatadae. Ako mag-retired na, dahil ko naman talaga Pio nga ni kaipon magtrabaho. Nag-accept siya na ako kitrabaho dahil pag-imbitaran ako, makakatabang da ako. Sa kuyang knowledge, nakakatabang. So, abo ko man sa iyo man, kung makakatabang man ako para sa publiko, natadae. Okay. Sige tabi, Sir Cedric, it's been an honor and kaugmahan mi na nakasabay mi ikatabi sa governance, and it does not end here. Igwa pang masunod na chapter dyan sa 3rd District tabi, Sir Cedric. Kung igwa ka pang gustong idagdag, go ahead tabi. Sa kuya, pasalamatan ko sa nasugabos na lalo-lalo na sa APSE mo, Provincial Government of Albay, tapos mga mayors na talagang well cooperated. Dahil lamang sa kung nagsasarayuma, mga regional directors in the national government, lalong-lalo na ang media and publiko tabi, Pio. Gusto kong pasalamatan sinda sa panahon na more than 36 years of service, mas 37 na ako sa October sa serbisyo sa gobyerno, na dahil akong nahiling lamang na na-encounter na problema sa INDA, lalong-lalo na sa pagsuporta sin pag-implementar dahil sinda nagdadangog kan sa kuyang mga recommendations. Salamat tabi sa inyo, Gabos. Iuli ko na itong radyo na may retratong artista. Iyo, dahil naman ay kamadagog sa kuya except talaga kung may mag-authorize. Sige tabi, Sir Cedric. Salamat. God bless. Salamat tabi. Thank you so much si Provincial Administrator Dr. Cedric Daep and Chief of Staff masunod na kabtangkan sa iyang serbisyo publiko sa 3rd Congressional District ang Albay. Oras Pilipinas dahil maghali halawig ang parada. It's 9:36. An oras hatod sa Indokang Lemex. Pag may